Hola estimados amigos, en el día de hoy me llegó una señora que me dijo que su producción de más o menos 180 pollos con 33 días de edad tenían el comúnmente llamada esa ronquera, esa respiración agitada. Le dije que tenía que utilizar dos cosas. Primero, un broncodilatador como este, que es el mucoleptol, para ayudar a expectorar, ¿sí? A expectorar ese moco que tiene el pollo. Este se le da en la mañana en el agua bebida. Y en la tarde ya se le puede dar lo que es el antibiótico para ayudar a contrarrestar las bacterias que pueden estar atacando a estos pollos. El antibiótico ayuda a matar esa enfermedad, pero debemos utilizar los dos, porque los dos son complementos. No podemos dejar de utilizar uno porque el otro no nos va a hacer efecto, ¿sí? Entonces es importante utilizar estas dos cosas. Primero el broncodilatador en la mañana y después el antibiótico mínimo por 5 días. 5 días para que el antibiótico haga un efecto. Y entonces así podemos curar a nuestros pollos de esa ronquera que llaman comúnmente. Amigos, no olviden seguirnos en nuestras redes sociales de YouTube, TikTok e Instagram. Y también nos puede visitar aquí en el local de Agua Clara. Con gusto los atendemos. Igualmente en el local de Cúcuta. Adelante, ingenieros, vamos. Los Ingenieros Consultoría, tu mejor inversión.